Nombor 2, Oke. Glen Mary Shah Glen Mary Shah Alam. Sebuah bangunan 4 tingkat yang terbiar dikatakan ingin menjadi pusat membeli belah terletak di Glen Mary Shah Alam, namun telah terbengkalai dan tidak pernah beroperasi. Tengah-tengah kota itu ya. Mendakwa pernah terlihat terlibat pocong di dalam. Kenapa harus ini sih ya? Saya paling nggak suka ya. Saya takut teman-teman, saya takut. Saya takut. Aduh. Duh, ini hantu yang paling saya takuti ini ya. Halo Rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi, ada saya di sini Cak Lonjong, salam lonjong. Oke Rek, ada beberapa permintaan request dari kawan-kawan yang ada di Malaysia untuk saya mereaction 5 mall yang paling berhantu yang ada di Malaysia. Oke, saya jadi ingin tahu ya, karena sepertinya mall ini terbengkelai, tidak berpenghuni lagi. I don't know why, kenapa ya, karena sangat disayangkan sekali ya. Bangunan yang semestinya bisa dimanfaatkan untuk shopping, bersenang-senang dengan keluarga, belanja, terbengkelai begitu saja, Rek. Oke, langsung saja tanpa berlama-lama kita akan lihat sama-sama. Tapi sebelum itu ngopi dulu teman-teman ya. Siapkan rokok, siapkan minum, makanan ya. Kita akan menikmati bersama-sama. Dan video ini saya ambil seperti biasanya dari top 5 Malaysia. Check this out. Kulim Mall Kedah. Oke, di Kedah ini ya. Sebuah bangunan yang telah lebih 20 tahun terbengkalai yang terletak berhampiran Tenaga Nasional Berhad Kulim. Bangunan 5 tingkat ini dikatakan menyimpan pelbagai kisah-kisah misteri dan penampakan lembaga yang diceritakan oleh penduduk setempat dan sangat terkenal dengan kisah bayangan budak berlari-lari di tingkat 2. Sebelum ini terdapat golongan yang tidak bertanggungjawab melakukan perkara yang tidak baik di sini. Sewaktu mereka ingin keluar dari mall ini, mereka oleh seorang wanita misteri. Ada juga yang datang ke mall ini pada waktu malam terasa seperti kaki ditarik ketika menuruni anak tangga. Kami berada di tangga antara tingkat 4 ke 5 dan di atas ni masih lagi ada satu bunyi. Bunyi ni sangat pelik dan semasa saya buat Nina Bobo podcast dulu, ada seorang pemanggil yang pernah call ceritakan tentang bunyi Pontianak yang sebenarnya. Terdapat juga Nina Bobo. Berarti jawab saya mau tanya, di Malaysia juga ada atau terkenal dengan lagu Nina Bobo ya. Nina Bobo itu lagu yang menurut saya untuk budak-budak ketika mau tidur ya, untuk anak-anak yang ketika mau tidur. Tetapi ada beberapa versi lain kalau Nina Bobo ini adalah lagu yang agak lumayan mengerikan teman-teman. Nina Bobo, nggak mau nerusin saya. Takut teman-teman, saya takut. Oke, next. juga YouTuber Nina Bobo yang ingin merungkai misteri Pontianak bertengger di mall ini. Oh, dia main dah. Dia nak balik boleh main dia punya. Oh, Nina Bobo ini nama YouTuber toh? Ada terak anjing dia lah, lain macam jom. Nombor 4, Skudai Plaza. Skudai Plaza. Dari pusat membeli belah Kemayan City atau Paradigm Mall yang pernah terbiar selama 21 tahun dan dikatakan keras di Johor Bahru. Namun terdapat juga Skudai Plaza yang merupakan salah satu mall yang terbiar sejak 1999 sehingga kini dan mempunyai pelbagai kisah mistik yang berlaku. Skudai Mall telah dibina sekitar tahun 1995 dan pernah beroperasi lebih kurang 2 tahun sahaja. Hanya 2 tahun?
ekspansinya mungkin disebabkan krisis ekonomi ketika Oh, karena krisis ekonomi. Faizal Rozi Vlogs yang telah membuat eksplorasi ke Skudai Plaza ini pada tahun 2018. Terdapat kisah dari seorang pengawal keselamatan di Good Hope Hotel yang berhadapan dengan mall ini. Beliau menceritakan bahawa pernah ada seorang pemuda yang sedang menunggu teksi pada pukul 1 pagi. Ketika itu, pemuda itu berlari ke arahnya dalam ketakutan apabila terlihat kelibat putih terbang melayang dengan rambut mengurai di hadapan pintu masuk utama Skudai Plaza ini. Pengawal keselamatan itu tidak mempercayainya lalu pergi ke arah yang dikatakan pemuda tersebut dan ternyata memang benar dia juga terlihat akan kelibat yang sama melayang-layang dalam mall itu. Jadi pakcik tanya, apa hang kau lari? Yang kau tunggu situ pukul 1 pagi buat apa? Tunggu teksi. Member tu bawa teksi je kata, lebih kurang gitulah. Jadi member tak sampai-sampai ni bang. Saya nampak pula macam ada kelibat bang. Aduh. Jadi saya lari lah. Kelibat? Mana ada. Pakcik cakap gitu. Aku lama kerja sini je kau. Sekali aku nak memberanikan diri, aku pun pergi tengok. Aku naik tangga je kau. Naik je kat pintu depan besar, naik. Betul, benda tu terus terbang. Pada video eksplorasi Faizal Rozi Vlogs juga ada terdengar suara seakan berbisik perkataan sayang. Hah? Sayang. Ada juga kabar Sayang. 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 Ih. Sayang. Aduh, ini kalian kira-kira kalau ada bisikan seperti itu bagaimana, Rek? Lari kah? Bersembunyi kah? Atau terus explore ya? angin mengatakan bahawa pernah ada kematian akibat membunuh diri seorang perempuan di tingkat 5 bangunan ini. Iya, iya. Aduh, tempatnya aja udah menyeramkan ini. Aduh, tak. Nombor 3, Pacific Mall. Bangunan Okey. Pacific Mall di Johor Bahru ini Johor Bahru, ya? menelan kos 300 juta ringgit dan telah 90% siap dibina. Namun terbengkalai disebabkan kemelesetan ekonomi pada tahun 1997. Bangunan ini memuatkan 5 tingkat ruangan perniagaan dan 24 tingkat ruang pejabat. Ia juga merupakan antara salah satu mall yang terbiar lebih 20 tahun terletak di tengah-tengah pusat bandar iaitu di Jalan Story, Johor Bahru. Johor Mall Bahru. ini pernah beroperasi selama lebih kurang setahun dan kemudian ditutup. Hanya setahun Selepas beroperasi? penutupannya, mula timbul pelbagai andaian dan kisah-kisah seram selain dijadikan tempat untuk aktiviti paranormal. Terdapat juga peristiwa mayat dibakar di kawasan parking bangunan Aduh, ini. Menurut seram cerita, sekali, Rek. semasa mall ini masih beroperasi, terdapat gangguan mistik di setiap tingkat dalam bangunan. Dan dikatakan bahawa tapak bangunan Pacific Mall ini dahulunya adalah kubur lama yang tidak Oh, dialami. itu tadi. Ya, bekas kuburan ternyata. Bangunannya aja udah serem kayak gitu loh. Enggak, yang jadi pertanyaan saya adalah kenapa bangunan-bangunan ini kan terbengkelai ya? Kenapa tidak dimanfaatkan kembali ya? Atau kalaupun tidak dimanfaatkan ya setidaknya dibongkar lah ya, biar tidak biar tidak serem-serem amat gitu loh ya. Ya ngapain nggak dipakai ya kan? Kenapa nggak dibongkar sekalian lalu dibuat bangunan apa gitu kan, agar tidak menjadi tempat yang menakutkan ya kan. Ketika mendirikan atau membina bangunan itu juga memakan biaya yang cukup tinggi ya. Kalau tidak dimanfaatkan, kenapa? Apakah gara-gara adanya sering penampakan ya, atau adanya cerita-cerita ghost story ya? Kalau memang seperti itu, kenapa tidak dipanggilkan ahli agama atau pengusir hantu ya, seperti yang di film-film itu ya? Kenapa tidak tidak dipanggil seperti itu? Ya sangat disayangkan loh, tempat besar seperti itu tidak dimanfaatkan ya. Tapi kalau orang sudah tahu sejarahnya ya, orang-orang sekitar mungkin kalau sudah tahu sejarahnya tempat itu horor, kalaupun dibina lagi, dibuka kembali, mungkin orang akan berpikir 2 kali ya kalau mau masuk ke mall tersebut ya. Mungkin seperti itu mungkin.
Nombor 2, Oke. Glen Mary Shah Glen Mary Shah Alam. Sebuah bangunan 4 tingkat yang terbiar dikatakan ingin menjadi pusat membeli belah terletak di Glen Mary Shah Alam, namun telah terbengkalai dan tidak pernah beroperasi. Tengah-tengah kota Ada itu yang ya. mendakwa pernah terlihat kelibat pocong di dalam Kenapa harus ini sih ya? Saya paling nggak suka ya. Saya takut teman-teman, saya takut. Saya takut. Aduh. Duh, ini hantu yang paling saya takuti ini ya. bangunan ini. Ada juga yang menceritakan sewaktu pekerja binaan tidur di bangunan itu, mereka telah dialihkan tempat tidurnya secara misteri dan mereka terdengar bunyi tapak kaki berlari-lari di tingkat atas semasa bangunan ini dalam Kaget saya, Rek. Ini aku akan Di video ternyata suaranya. cuba explore di setiap ruang yang ada dekat sini. Kalau dapat kita kongsikan sesuatu, ya, kita akan cuba. Hati-hati bang. Tiba-tiba ada penampakan. Nombor 1, Palm Nggak Mall ada. Seremban. Palm Palm Seremban. Mall adalah sebuah pusat membeli belah yang Seremban terbesar ya, di Seremban. Seremban dengan lebih 180 buah kedai di dalamnya. Okey. Bangunan ini telah terbengkalai selama lebih 10 tahun, namun kini telah dibuka semula dibuka dan lagi. dikatakan mempunyai misterinya tersendiri. Ada yang mengatakan projek itu terbengkalai disebabkan berlakunya gangguan makhluk halus pada pekerja-pekerja pembinaan dan jurutera yang menguruskan projek tersebut. Kemudian pembinaannya diteruskan oleh sebuah syarikat tempatan sehingga siap, dan pembukaan Palm Mall sekitar Jun 2014 mula timbul pelbagai kisah seram. Dikatakan kawasan tandas mall ini pernah berlaku pelbagai gangguan makhluk halus sehingga terpaksa tidak meletakkan cermin bagi mengelakkan gangguan mistik. Jadi nggak ada cerminnya, Rek, tandasnya, Rek. Baru tahu saya. Jadi kalau habis dari kencing ya atau pup mungkin ya, kita kan biasanya mencuci tangan kan, cuci muka, set. Kalau ada kacanya kita bisa sambil ngaca sekalian kan, set gitu kan. Kalau nggak ada kacanya, set, ngaca dari mana? Ya, mungkin yang ditakutkan ya, kalau ada kacanya, ketika kita cuci muka gitu kan, set, tiba-tiba di belakang ada penampakan. Nah, itu yang mungkin yang ditakutkan ya. Iya. Dan lagi saya pernah dengar kalau tak silap, kaca itu adalah sebuah benda yang bisa menghubungkan di 2 dimensi, 2 alam ya, tempat keluar masuknya gitulah. Keluar masuknya setan atau jin itu ya. Kalau saya lihat di film-film ya. Oke. Mengerikan ini. Takkan cermin bagi mengelakkan gangguan mistik. Malah kisah ini turut disiarkan dalam sebuah akhbar Cina. Selain ditandas, Rambut ada juga dibelai-belai. pengunjung yang mendakwa mengalami gangguan aneh ketika menonton wayang. Seperti tiba-tiba terasa rambut diusik-usik oleh sesuatu dan kaki ditindih serta ditarik dari bawah. Selain itu, kisah seram tentang pengalaman ini turut dijadikan filmnya, sebuah ya. novel karya khas Rudi Jawawi berjudul Town Mall yang dikeluarkan pada tahun 2015. Kemudian kisah dari novel ini diangkat menjadi sebuah filem yang berjudul Town Mall arahan Dato' Izlan Yusof dan telah ditayangkan di Astro First pada 25 Jun 2020. Backgroundnya ini loh menyeramkan, Rek. Telah ditayangkan. Nah, ini apaan ini? Backgroundnya aja serem loh, pocong terbalik, bergelimpangan pocong mulu. Aduh, auto nggak berani kencing saya ini nanti. Kan di Astro First pada 25 Jun 2020. Ini cuplikan filmnya ya. Oke, cantik sih kalau gini ya. Town Mall. Itu sahaja video pada hari ini. Oke, cukup. Bahawa bangunan yang lalu Cukup. Mengerikan, Rek, mengerikan ya. Ini saya sendirian di rumah ini sekarang ya posisinya. Aduh. Saya ngapain lihat video kayak gini tuh, ngapain? Saya takut sendiri kan akhirnya.
Aduh, mau kencing nggak berani saya ini. Gimana nih, Rek? Saya agak takut akhirnya sekarang. Oke, Rek. Sepertinya sudah harus saya tutup dulu ya. Terima kasih sudah menyimak video dari Cak Lonjong ya. Saya minta maaf bila ada kesilapan kata-kata ya. Dan seperti biasanya jangan lupa subscribe dan follow Instagram saya. Akhirnya saya Cak Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Dadah. Bye.